Siklod tamo po para pagantyan niya in Banala Santo Rosario. Kilagyoning pa, amponing anak, amponing Banal Espiritu. Amen. Umeka keni o banal na espiritu, agkatangan mo ang sala ding pusuming bapamintu, keka at palablaban mo laking api ning kekang lugod, itubod me ing kekang espiritu at malalang ing sablang nano. At ibayo me imabilog ayato. Panalangin. O Diyos, aking sala ning banal na espiritu, tiro mula din puso ding matapat keka, lugod mo ke kami kem pabyas na nakisan iting nesabing espiritu, bamilang akilala intapat at batulid at numang kabang-kaba king keya pamikitula king uli ning Kristong ginumi. Amen. Sasalpan tayo king Diyos igpang mayupayan tutu, lina lang king banwa at yato, at kang Hesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ng banal ay espiritu, mi bayit kang nuan na Mariang Birhen, linasa, lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang nebye, paypayta siya banwa, makaluklok wana ng Diyos igpang mayupayan tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye ampong mengamate. Sasalpantaya ko kimbanal ay espiritu, kimbanal akapulungan katolika, kimpamisamak ding banal, ding pamangatawa daring kasalanan, king pangasublirang nyering mete, at kimbye alanganga. Amen. Igpami at yukabanwa, misamban niya'y lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mipamintuan lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiye mo kaya kami kingaldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisawol kintukso, nune kabus mo kami king marok. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at katpilanman, manggamang king alanganga. Amen. Gunaman tayo po ngeni, imisteryos kilungkot. Imumunang misteryos, impamanalangin ng Ginoo Jesus, kimula ng Getsemani. Igpami at yukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mipamintuan lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiye mo kaya kami kingaldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangayam kaya paisawol kintukso, nunay kabus mo kami king marok. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at yukeka,
nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoing sadya ng regay, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggamang king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami, kareng kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno, lahil mong idalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. Anghel de la Guardia, Antabayanan niyo kami, Virgen ng Santissimo Rosario Lanabal de Angeles, ipanalangin mo kami, apong mamakalulu. pakaluluan mo kami. Ingkaduang misteryos kilungkot, impangabatbat ng Ginong Yesus. Igpami at yu kabanwa, bisamban niya yung lagyo mo, datang ke kami yung kayarian mo, di pamintuan ng lub mo ke tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaloldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya, antim pa mamatawad mi karim mi kasala kaya kami. E mo kaya ipaisawal kin tokso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwan kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwan kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya,
ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ito ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ito ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ito ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ito ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ito ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ito ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Ito ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal ay Espiritu. Antimoy sadyada, ligaya ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno, layan mong idalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. Anghel de la Guardia, Antabayanan mo kami, Virgening Santissimo Rosario La Naval de Angeles, ipanalangin mo kami, apong mamakalulu. pakaluluan mo kami. Ingkalong misteryos kilungkot, impangaputungan ng koronang suksok ng Ginong Yesus. Igpami at yukabanwa, isamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, may pamintalob mo kaya tasuli pantibanwa. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiem mo kaya kami kingaldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisaol kintukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Bapong Maria, mukha king grasya, ang Ginoo at yukeka, nuwan ka sa babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mukha king grasya, ang Ginoo at yukeka, nuwan ka sa babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mukha king grasya, ang Ginoo at yukeka, nuwan ka sa babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mukha king grasya, ang Ginoo at yukeka, nuwan ka sa babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mukha king grasya, ang Ginoo at yukeka, nuwan ka sa babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mukha king grasya, ang Ginoo at yukeka, nuwan ka sa babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos,
ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may king grasya, ang Ginoo at ka, nuan ka sablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may king grasya, ang Ginoo at ka, nuan ka sablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may king grasya, ang Ginoo at ka, nuan ka sablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may king grasya, ang Ginoo at ka, nuan ka sablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, at king anak at kimba nila Espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggamang king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami kareng kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno, layon mong idalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. Anghel de la Guardia, Antabayanan niyo kami, Virgen ng Santissimo Rosario la Naval de Angeles, ipanalangin mo kami, apong mamakalulu. pakaluluan mo kami. Ing kapat a misterios kilungkot, impamamusan ng Ginong Jesus king krus. Igpami at yu kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan in lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami, di sala mi kaya ka. Antim pa mamatawad mi kare mi kasala kaya kami. E mo kay paisaul kin tukso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka,
nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa diyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami, karing kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, lahil mong idalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. Anghel de la Guardia, Antabayanan mo kami, Virgening Santissimo Rosario la Naval de Angeles, ipanalangin mo kami, apong mama kalulu. pakaluluan mo kami. Ing misteryos kilungkot, yung pangapako at pangamate ng Ginong Yesus king kurus. Igpamit yung kabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan loob mo, kaya sulip antiban mo. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiem mo kaya kami, king Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi keka, antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya paisawol, king tukso, nune ikabos mo kami, king Barok. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimoing sa jarang libgaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggamang king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami, karing kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno, lahil mong idalabanwa ding sablang kaladwa,
lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulo. Anghel de la Guardia, Antabayanan mo kami. Virgening Santissimo Rosario la Naval de Angeles, Ipanalangin mo kami. apong mamakalulo. Pakaluluan mo kami. Vaporena, induning pakalulo. Biemi ampong yumo, mga panaligan mi. Vaporena ikang ausan mi, ikeng pepalakwan anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong king mga tatangis keniking karinon nan ning luwa. Nga munawari, patulunan mi, balikdan mo kami kareng matam mapamakalulu. Ang ponong mapupusnay, impaglakomi keti sulit, ipakit me kaya kami Yesus, imbungan ng masampat ng atyan mo, o malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhena Mayom. Ipanalangin mo kami, o Santang Indunin Diyos, Baming apangayon tuliran impengako ng Kristong ginumi. manalangin tamong. O Diyos ming malugod, ang patimbugtong mong anak, kimbyena, kamatayan pa nga subling mebye, pekyabutan ng ipagkalam kaya kami ingablas kimbye langanga. Daptan mo sa aking uli ni impami gagana kami karing misterios ng kasatusantusan na rosaryo ni Birhen Maria, atuldan ming kalamnan ding layon, akamta ng pangakura, king uli na muring Kristong ginumi. Amen. Memorare, lam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan nindo nin Diyos, emo sana pisawiling aklis mikeka king kakulangan mi, nune bagus mo kaming ikapos kisablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Kilagyo ning igpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.
talakad tamo po para umpisan tayo po ang kinaryo. O Jesus ko, pibata mo ing maragul akasakitan, bankayan niya ing krus ning ketawan, at ikami mirinang keng masampat akabiyayan. O ginungmen, buske kami, pepay lasat ulimi, pakiramdaman mo sapo yung panalangin mi aklis keka. Ding lasip ame marusa keka, pinakurak aking krus, antimong metong akriminal, kinawakan danom, at dintampalasan, dininanda kang aslam, asemutan at do. Itinamang kalibakandat pamamalkarar keka, yaing minye kaligtasan ke kami. O ginungmen, buske kami, pepay lasat ulimi, pakiramdaman mo sapo yung panalangin mi aklis keka. King Kalbaryo, tikyan da ka ringalagad mo, kaya beya ingindong Birhen Maria, tinangisla, kabang ikami, agyang kapatak mo mangluwa, alaken tatangis keka, karing kasalanan mi. King kapamilatan ng Birhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulu. O ginung buske kami, pepay lasat ulimi, pakiramdaman mo sapo yung panalangin mi aklis keka. Mete ka kay batding amano mong, igpa karinggamat mo, ipanibala ke ing sarili ko. Ing tabing ning templo, mega bakya. Ing yatu, me dalumdumya ding ne marusa keka, miyat dan ng lang takot. Dapot, king kamatayan mo ginu, dininan mo king bayom biye at sikanan, para tuking mit mong katapatan keka, at midinandake king pamanalakad mong pasibayo, ibat karing mete. O ginungmen, buske kami, pepay lasat ulimi, pakiramdaman mo sapo yung panalangin mi aklis keka. Ding limang sugat ng Jesus Aldoldo. King sugat ng bitis ng kaili,
Sa sambanda ka po, kabanal-banalan, asugat ng bitis ng kaili ng Ginoo kong Heso Kristo. Pasalamat ko keka, uling pibatame king uli ko, at pauli ng dayang bibo mo, uli niting sugat mo, panigapu ko, Jesus ko, pagkalaman mo kong metong amabye kasalpantayanan, at ipatawad mo yung sira ng panlakad ng biyak kong milabas. Igpami at yu kabanwa, misamban niya lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, di pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami, di sala mi kaya ka, antim pamamatawad mi kaya mi kasala kaya kami, mo kaya ipaisawal kintokso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginon Diyos at yukeka, nuang kakarisablang babay at manya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king ganal na Espiritu. Antimoy sa jada ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. Si Claude, tamo po. King sugat ng bitis ng wanan. Sa sambanda ka po, kabanal-banalan, as sugat ng bitis ng wanan, ning ginukong Heso Kristo, at pawuli ng sakit apibata mo kaniti, panigapu ko o menat buska ko, sugatan me ing kaladwa ko, kimpako ning sintamo, pagkamalan mo kaming netong amatibe kapanaligan at ingrasyan tuntun ko kapilan man kindalan ning malmong kautusan. Igpami at yu kabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan in loob mo kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami, di sala mi kaya ka. Antim pamamatawad mi kaya mi kasala kaya kami, mo kaya ipaisawal kintokso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak, at king banal ay Espiritu. Antimoy sa jada ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. Talakad tamo po.
Si Claude, tama po. King sugat ning gamat ng kaili. Sa samban kepo o kalugod-lugod ay Jesus ko, ingmal asugat ning gamat mong kaili. At pasalamat ko keka, uling tinggap me, uli ning lugod mo kako. Alang-alang kindayang bibo mo, uli na, pagkalaman mo kung metong amalablab, akapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanalangsangan ko keka, king sawil kun dapat. Igpami at yukabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan kinlub mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyam mo kaya kami kingaldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami digsala mi kaya ka, antim pamamatawad mi kare mi kasala kaya kami, mo kay pay saul kintokso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginu at tsukeka, nuan kakarisablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal ay Espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggamang king alanganga. Amen. Talakad tamo po. Si Claude, tamo po. King sugat ning gamat ng wanan. Sa samban kepo ko, ing kakamal-kamalan as sugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko keka, uling pibatame, uli ning sintamo, at paglunusan ko naman, in sakit apiyako ning malugod mong indu, uli niteng sugat mo. Patawaran mo ko kinuko, at pagkala mo kako, ing grasyang bibili ko king aldoning pamanukom, king gamat mong wanan, kaya bedeng pinili mo. Igpami at yukabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyam mo kaya kami kingaldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami digsala mi kaya ka, antim pamamatawad mi kare mi kasala kaya kami, mo kay pay saul kintokso, na ikapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginu at yukeka, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal ay Espiritu. Antimoy sadyada ligaya ba't king kamumulan, ngeni at manggamang king alanganga. Amen. Talakad tamo po.
Si Claude, tama po. King sugat ning katalindikan ng Jesus. Sa sambanda ka, kalugod-lugod at sugat ning katalindikan ng Jesus. O ninong malyaring miye, kabang panwanan kanyang banal asantungan, kanyang kakamal-kamalan na puso, anula makasawot, painawa ding sablang mepili. Alang-alang king mayulugandaya at danum, asinibol kanyang katalindikan, amibuklat kintandos uli ning santamo, at pauli na ning malanging sundang, amen naglus kim puso ng Maria, pagkalamukha ko ginuko, ing patawad king sablang kasalanan ko, at ing pamagparati king kasiwang keka, king kaba nimbiyeko. Igpami at yu kabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan in lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi King Aldoldo, ibiyam mo kaya kami King Aldongeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami, disala mi kaya ka, anting pamamatawad mi kare mi kasala kaya kami, mo kipay Saul kintokso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal ay espiritu. Antimoy sadyada ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggamang king alanganga. Amen. Dapat kapaglarinan. Uli ning kasalanan ko, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kasalanan dimpengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kapaliwasan, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kamwa at pamagtaniman, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kapalmuran, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kayalan pamangiling at kagalangan karing Aldo Domingo at fiesta, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kapanakawan ang pondapat ay matulid, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kanawang ampong eskandalo, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kainan, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan kimparang tao, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uling pamanupad kay pamagkulasyon, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning dewakan ding miyasawa, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kabandayan din pengari, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uling era pamanupad ding anak king tungkulda, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uling ning pamanyalangsang king Santo Papa, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. uli ning kalapastangan ang mararapat karing obispos, sacerdotes, religiosos at birhenes ang makadawon kin Diyos. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ning kayalan galang karing pisamban. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ning dewakan king kasulatan ang malmura kin Diyos. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli nan makapangilabot akalalangan at daraptan daring miyaliwang sektas asasalangsang king reliyong katolika. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uling ring banal a urong sulong alub. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ring makasalanan ami sa sakwil king grasya. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ring pakakalulong maghingalu. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uling ring sablang daralan kasakitan. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Ing aslag ding divinong matamo, sana mikawang kaku kapilanman. Itan nagkalame king pasbol ning tabernakulo, ining sa lawayang kumpusto.
Daptan mo sapo impanandamanan ning makaluko ng api ning malasinta at king pangangilala king kayalan ng pasalamat ampong king kapanalansangan adaraptan amalasoya king sindak tumangis siya king luang daya at niyang maghimate king sintamo. Yanasa. Panalangin king kapatayaldo, apong mapamakalulu, sibol ning mirarakdak alugod, kukumbsal ko at tatanggapan ing betong kung taong makasalanan, dururup ko pungin ni harap mo, banmisan pa, maos king puso bong mapamakalulu, para king kailangan ning kanakong biye Kristiyano. Pakipanalangin ko lang naman ding kalupa kong taong makasalanan, banisip lang magbalik lubke ka, aslagan mo po kay sipan, banakit da ing katutuan, at maging mabiyen na lang miyembro ding kekang banal akapulungan, kete sulip, painturo king ligaya mo banwa. Pauli na naman ning lugod mo, magparalampu ko keka, inggawan niyo kong alipan ning kekang grasya, bang enjablo naku aday kintukso at kapahamakan. Sasalpantayak ko keka, O Jesus, at balo ko kung nino man ing ating matibe kasalpantayanan, eme pabustan kapilanman, at patalakaran ming niye pasibayo ibat karing mete. Panayan ko pong iti, yaing malyari ka na ako, at king kanakong familia, potang miras na ing tauling panahon. Amen. Tauling panalangin. O ginukon Diyos, mayupayang igpa, uyab na po ning matating pakamal mo kareng kekang lelangan. Pebabal me kaya kami ginuming Yesu Kristo, bang maging sulu nening biye. Ing kayang penaral migdalang kasalpantayanan, kaya kami painturik king kekang ligaya, ginukon Diyos, so panyo ko pong tuntun, kindalan, ang makapagkalambe at lungob king pasbula makipot. Ipagkalama po kako imalmong bendisyon, bakong aligtasan ng dewa kaning yato, at daptan ing makauli kanako, at para kung tao king kayaryan mo, at puryanda kat parangalan kapilan man. Kanita maging marapat na ako man manyawad, king kapag nasan ko kaniting kinaryo. Sabyam yupong tahimik kilob mo, ing kekang kapag nasan, para pamatulan ming ginong buskera, ating man makasulong king kekang kabanalang. Pamigunam, ing larawan ning apong mapamakalulu, yapin ing larawan ng Yesus ang makaburol, ing Santo Enchero, ing makaburol la Yesus, eya manatiling mete, nunes sinubliyang mebye, ing panalangin tamo, sana mapupupos king pamangabate ng Jesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, ibat karing bete ning resurreksyon. Ing lungkot nin tao, sana mapupos king pamagmalun, nune kalupan ng Mariang Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, mapupos king kamatayan, nune painturo ya king ligaya banwa, makirake king resurreksyon ng Ginoo. Kinlagyuning pa, po ng anak, ang po ang Espiritu. Amen. Talakad tamo po.
Please kneel for the praying of Oratio Imperator for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of our world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perception with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Ferdinand. Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Good evening, my dear brothers and sisters in Christ. We are now on the fourth day of Kinario of Apong Mama Kalulu. Our Mass presider is Reverend Father Aristotle, Father Farmer Maniago, Parish Priest, Nuestra Señora de la Divina Pastora Parish, Balukok, Apalit, Pampanga.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Good evening, my dear brothers and sisters. Good evening, Father. Let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us all to everlasting life. Amen.
Jesucristo, agum ning Espiritu Banal, ing ligaya ning Dios Higman. Amen. Let us pray. O God, who willed that your only begotten Son should undergo the cross to save the human race, grant, we pray, that we who have known his mystery on earth may merit the grace of his redemption in heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, you have heard of the stewardship of God's grace that was given to me for your benefit, namely, that the mystery was made known to me by revelation, as I have written briefly earlier. When you read this, you can understand my insight into the mystery of Christ, which was not made known to human beings in other generations, as it has now been revealed to his holy apostles and prophets by the Spirit, that the Gentiles are co-heirs, members of the same body, and co-partners in the promise in Christ Jesus through the gospel. Of this, I became a minister by the gift of God's grace that was granted me in accord with the exercise of his power. To me, the very least of all the holy ones, this grace was given to preach to the Gentiles the inscrutable riches of Christ, and to bring to light for all what is the plan of the mystery hidden from ages past in God who created all things, so that the manifold wisdom of God might now be made known through the Church to the principalities and authorities in the heavens. This was according to the eternal purpose that the accomplished in Christ Jesus our Lord, in whom we have boldness of speech and confidence of access through faith in him. The word of the Lord. Thanks be to God. You will draw water joyfully from the spring of salvation. You will draw water joyfully from the springs of salvation. God indeed is my Savior. I am confident and unafraid. My strength and my courage is the Lord, and He has been my Savior. With joy you will draw water at the fountain of salvation. You will draw water joyfully from the springs of salvation. Give thanks to the Lord, acclaim His name. Among the nations make known His deeds. Proclaim how exalted is His name. You will draw water joyfully from the springs of salvation.
Sing praise to the Lord for his glorious achievement. Let this be known throughout all the earth. Shout with exultation, O city of Zion, for great in your midst is the Holy One of Israel. You will draw water joyfully from the springs of salvation. All together, stay awake, for you do not know on which day your Lord will come. The Lord be with you. And with your spirit, A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Be sure of this, if the master of the house had known the hour when the thief was coming, he would not have let his house be broken into. You also must be prepared, for at an hour you do not expect the Son of Man will come." Then Peter said, "Lord, is this parable meant for us or for everyone?" And the Lord replied, "Who then is the faithful and prudent steward whom the master will put in charge of his servants to distribute the food allowance at the proper time? Blessed is that servant whom his master on arrival finds doing so. Truly I say to you, he will put him in charge of all his property. But if that servant says to himself, 'My master is delayed in coming,' and begins to beat the men servants and the maid servants, to eat and drink and get drunk, then that servant's master will come on an unexpected day and at an unknown hour, and will punish the servant severely and assign him a place with the unfaithful. That servant who knew his master's will but did not make preparations nor act in accord with his will shall be beaten severely. And the servant who was ignorant of his master's will, but acted in a way deserving of a severe beating, shall be beaten only lightly. Much will be required of the person entrusted with much, and still more
will be demanded of the person entrusted with more. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello. Hi. First time ko pong nagmisa dito. Kahit dito po ako sa Pampanga, after 16 years, tinawag ako ni Apo para po magmisa. Kasi hindi pa po ako na-assign ba na po dito. Dito sa Magalang, dati po sa Tinabang. Pero ngayon, nasa south naman po ako from Balukok, Apalit. Malapit sa Baliwag and Pulilan, Bulacan. Dati malapit sa Tarlac. Hindi ko po alam, next assignment, saan kayo ko malapit? Malapit ba baka malapit naman sa Bataan. Na po? So anyway, the topic that I am going to share for tonight, yung pong chinat sa akin, the stories of grace. Na po? The stories of grace. Pero sabi ko, parang hindi lang stories of grace. Gusto ko ding ikuwento yung mga stories of disgrace. No po? Stories of disgrace. Kanina pong 4 p.m., umalis na ako sa parokya. Kasi hindi ko po alam kung may traffic dahil maulan. No po? Maaga po akong umalis, 4 p.m. Yun nga po, na-traffic ako. Dumating ako ng 5:30. So 1 hour and 30 minutes from Apalit to Angeles. Pero kung wala pong traffic, kahit mga 40 minutes, nandito na sana ako. From 4 p.m., 4:40, nandito na po ako. Stories of disgrace. Paalis na po ako sa parokya, kaninang 4 p.m. Bumaba ako ng 3:30, meron pong parishioner na lumapit sa akin. Sabi niya, "Father, please pray for me." Ay, bakit po? Ano pong nangyari? Kasi po, among, yung tatay ko, nandun po sa ospital, na aksidente po kasi siya. Pagdasal niyo po siya. Magmimisa po ba kayo? Oo, may misa ako. Sabi ko, sige, ipagdasal ko siya at kung may time pa ako ay papasyalan ko siya sa ospital. Ay, salamat po, among. Sabi niya, yun ay malaking bagay na. At kanina, habang nagdadrive ako, papunta dito, nasa NLEX ako, meron na namang tumawag. Among, pagdasal niyo po ako. O bakit? Kagagaling ko lang po sa doktor ko. Stage 4 na daw. Dating stage 1 last month, ngayon stage 4, cancer. Opo. Yung isang kaibigan din kahapon, ganun din ang kanyang tawag sa akin. Among, please pray for me. 6 months ang taning ko. Pag pinapakinggan po natin ang mga kwento, mga istorya tungkol sa sakit, tungkol sa aksidente, tungkol sa anumang bagay na gusto mong makatulong, pero malaking epekto din po sa iyo. Kung walang epekto sa iyo, kung hindi ka malulungkot, kung masaya ka pa, parang wala ka namang pakialam. Opo? As a priest, tao din po tayo, at nakaranas po ng iba't ibang mga stories of disgrace. Minsan napapatanong ka kay Lord, Lord, why is this happening to me? Mabait naman ako. Nagsisimba naman ako eh. At matulungin naman ako eh. Ginagawa ko naman ng lahat para mapurihan ka, makapagpasalamat, pero nangyari ito sa akin. No po? At kahit po tayo, ako po mismo, kami ni Father Meg, marami ding minsan may pagkakasala tayo sa Diyos, may mga pagdududa. Lalong-lalo na kung nangyari yan mismo sa pamilya mo. No po? Tinatanong mo kay Lord, Lord, bakit? Sa mga parishioners ko, sa mga homilies po namin, minsan di mo na alam kung ano ang iyong sasabihin. Meron akong isang parishioner, namatay po ang kanyang nanay nung COVID, wala mang isang taon, namatay din ang kanyang tatay.
wala mang isang taon, namatay ang kanyang kapatid. At wala mag isang taon na naman, namatay ang kanyang pamangkin sa iisang bahay. No po? Sa iisang bahay. So sabihin natin, within 2 or 3 years, 4 yung namatay. Ayoko nang magmisa, sabi ko. Paano ako pupunta? Ano bang sasabihin ko? Pero siyempre, kailangan ko rin magmisa. Puntahan ko sila to comfort them. No? Para makapagsimba po sila. At nung ako'y humilya na, ito lang sinabi ko sa kanila. Meron akong isang prayer kagabi na sana magustuhan ninyo. Ito yung prayer ko. This is for you, sabi ko doon sa pamilya. Ang dasal ko ay, Lord, nawala na yung 4 from the members of this family. Nawala na yung 4. Pwede bang tama na muna? Kung may pang 5 pa, Lord, ako na lang. Ako na lang yung pare, magsakripisyo para sa pamilya nila. At nung sinabi ko po yon, nag-iyakan na po kami. And we just say, Amen. Nagyakapan po kami after the homily. And together we said, Amen. No po? Kasi ako mismo wala na akong maisasagot. Ano pa ba kayang magandang homilya na maibibigay ko sa kanila? Kundi ang aking yakap, kundi ang aking panalangin. Totoo po yun. Sabi ko, kahit sabihin yung among naman, wag naman. Yun talaga yung prayer ko kagabi. Lord, kung may mawawala pang isa sa kanila, pwedeng ako na lang. Tama na muna sa pamilya nila. Stories of disgrace, but turned into stories of grace. Ilang taon na? 3 taon na yata, walang nawala. Ang kinatatakutan nila yung, among, baka ikaw mawala. Okay lang. Importante, wala pang nawala. 3 years na. No po? At ang kagandahan po sa kanila, lalo silang nagsimba. Lalong lumalim ang kanilang pananampalataya sa Diyos. No po? At ako po bilang isang pare, Lord, thank you. Thank you, Lord. Kahit sinabi kong, kahit totoo yung sinasabi ko, hindi ako nagbibiro, Lord. Kahit ako na lang ang kunin mo, tama na, naka-4 ka na. Pero, hindi ako kinuha ni Lord. Thank you, Lord. May mission pa ako. Amen? May mga bagay na hindi po natin talagang masasagot. Kahit po sa mga panalangin, minsan napapatanong ka na lang, Lord, sapat na nga ba talaga ang aking panalangin, ang aking mga pagsisimba? Ano pa ba kaya ang hinihintay mo na gusto mong mangyari sa akin? No po? My dear brothers and sisters, marami pong mga bagay na pinaghahandaan. Ang tayo po ay kalma, stay calm, stay alert. Hindi po natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Apo? Way back in 2010, kung nakapanood po kayo ng Perry the Musical, naalala ko ngayon, yung Perry the Musical, meron po silang isang kanta doon na ang title, Ating Rason, Ating Sangkan, Ating Masanting Aparasan. Alang aksidente kikikatamong biye. Let me sing some, at least some verses nung kanta. Sayang, sana, kung prepared lang ako. Ngayon lang pinaisip ni Lord. Sana nagdala tayo ng -1. Apo, sabi nung kanta, Napun ka bang lalakad ko, atakiran keng bato, mesugat ko dinaya ko, pesiraing pedicure ko. Nandin kagising ko, mitakid kong pasibayo, ing sabi ko, kamalasan ko, aksidente kakambal ko. Nigsukuwa kalingwan abe, ating sangkaning bage-bage, alang aksidente king kekatamong bie, ing egana-gana miras king masalese,
Yung pong mga Tagalog, no, pakitranslate po. Mga Kapampangan to Tagalog. King pangabalag daring bulong, pangabating ning kakong payong, ating rason ating sangkan, ating masanting aparasan. Ing Diyos mi katawan yang tawo, ban maging kordero, ating rason ating sangkan, ating masanting aparasan. Siguro, naaalala po ninyo yung mga stories of disgrace ninyo. No po? Huwag po kayong mag-alala. Nandito po kayo para po tayo ay magdasal. Kalimutan na yung dasal. Kasi alam na ni Lord yan. Yung katabi nyo, mayroong problema yan. Yung isa may sakit. Silang pagdasal ninyo. Dahil sabi nung kanta, walang aksidente, ating masanting aparasan. Eyo ka kalingwan abe, ating sangkaning bage-bage, nanumaning kekong panamdaman, ating sangkan, ating masanting aparasan. Ako po mismo nadala doon sa kanta. Ating kang panamdaman, ating rason yan. Alang aksidente, kikatamong diye, ing disgrasya, maging grasya. Amen? Ay, hindi pa po tayo tapos. That is my experience as a parish priest sa isang barangay. Doon po sa Baluco Kapalit from the Divina Pastora Parish. Stories of disgrace ngayon naman. You call me Father Farmer. No po? Kanina tinanong ko si Andrew, ba't ako? Galing ako sa baryo, ba't akong pinili nyo? Among, sikat po kasi kayo. Ay, hindi ako sikat. Hindi ako sikat. I am a farmer, oo. Pero hindi ako nagpapasikat. Pero gusto ko ding ibahagi sa inyo ang isang buhay ng isang farmer. And originally, lahat po tayo naman talaga ay farmers. Doon, wala pa naman pong mga doktor. Wala pa pong mga polis. Na po? Wala pang ibang kabuhayan. Anong kabuhayan? Pag-iingisda and farming. Kanina po, sabi ko kay Abong Meg, ang daming bats. King Kapampangan, talibatab. Nga, tama na eh. Talibatab, mga paniki. At ako naman ay natuwa. Ako po yung natuwa. Pero siyempre po, mag-ingat po tayo. Sabi ni Apong Meg, Among, kasi yung ihi nila ay toxic. Meron nang naoperahan dyan, sabi niya. Ay, ganun ba? Sabi ko. Pero naisip ko, our church, itong simbahan po natin ito, hindi lang po yan para sa atin. It does belong to the whole human nature. It does belong to the whole creation. Kaya po nandyan sila kasi sinira na po natin yung kalikasan. Di po ba? Wala na pong mga halaman, kaya po maulan Kaya po sobrang ulan, sobrang baha sa atin. Pinuputol po natin ang kanilang tirahan. Ang mga puno, kahit po yung mga animals, na po, unti-unting nawawala, pinapatay at kinakain. Na po? Yung pong mga bats, alam po ba ninyo, pagkain ng mga aita yan? At kahit po tayo, ako nga, nakakain na po ng bats. Among anong lasa? Masarap. Ano po pong lasa? Mapanghi. Mapanghi na. Pero nasa pagluluto naman. Na po? So anyway, sabi ni Pope Francis, in paradise, you will not only see humans or human beings. You will also encounter the plants and animals. In paradise or in heaven, you will see not only humans, but you will meet the plants and animals. Sino pong makilig magtanim sa inyo? Mga gulay, mga herbs, mga puno, mga namumuga. Ako po, pag pinakain niyo po ako ng atis,
Hindi ko po itatapon yung mga buto. Minsan nga, kung wala akong plastic, binubulsa ko. Kahit madumihan po yung bulsa ko. No po? Kasi yun ay itatanim ko. Gusto po natin ng duhat. Yung mga binablog ko, no? Mga malalaking duhat, mga lansones. Pero ayaw naman po nating magtanim. Ang dami po nagko-comment, amo, ang sarap naman ng duhat na yan. Amo, di na po. Ayaw po, di nando ko po. Mami, pili po kayo, bunga o buto? Ay, syempre po, among bunga. Ayaw niyo yung buto? Ayaw po, amo. Gusto ko po yung bunga. Pero ngayon, yung pong mga buto na galing sa duhat na yon, sa mga bungang yon, napalaki ko, ang dami. Ganyan na po. Ganyan na po sila. Ang mamumunga po yon, malalaki. Na? Kung tinapon ko yon, tutubo ba? Oo, tutubo, pero ilang percentage lang ang tutubo kasi tinapon na kung saan-saan. Pero kung ikaw mismo, wag po tayong tamad. Itubo po muna natin, itanim po muna natin sa mga paso po natin. Amang ang tagal naman po kasi. Ganyan talaga ang paghahanda. No po? Pag tayo ay naghanda na pigsadyan me, king emo balu, dagulian, mamungayo, pipagalan me, pigsumikapan me. Ne po? Kaya po ang aming parokya ikilala sa organic agriculture. No po? Kasi ang simbahan ay hindi lang po para sa tao, kundi para sa animals and plants. Kung magsisimba po kayo sa amin, hindi lang po mga bats ang makikita ninyo. May sasalubong po sa inyo, mga pusa at aso. Yung mga manok ko nakakulong eh. Bakit may mga pusa at aso? Nagsisimbay eh. Babawalin po ba natin sila? Buti pa nga po sila. Baka sila pa ang unang aakyat sa langit kesa sa atin. Tayo po, masama. Pinapatay po natin sila. Akala po natin wala silang karapatan. Ang mga aso at pusang iyon, ni-rescue ko lang. Sa daan, tinapon po nila. Nung sila'y baby pa, papi at mga kuting, tinapon. Mag-ingat po tayo, pasimba-simba ka, nagtatapon ka naman ng pusa, o nananakit ka ng aso, pasimba-simba po tayo, kasalanan po yon. Mind you, my dear brothers and sisters, kasalanan po yon sa Panginoon. May karapatan din ang mga yan. Kung ngayon mag-alaga, huwag kang mag-alaga. Huwag ka na mag-alaga kung nananakit ka lang. Opo, sila ay sumasalubong. Yung iba nga, ginawa ko ng greeters and collectors, yung mga aso eh. Sila po yung nangongolekta. Pag hindi ka nagbigay, anong gagawin ng aso? Kakagatin ka sa puwet. Yung mga pusa, ayan, nakaganyan lang po sa akin. Pag wala ako sa kristan, nakatabi sa akin yung isa kong pusa. Amang mabaho, hindi po mabaho. Mabango po sila. No po? Nasa pag-aalaga po yan. Amang saan po galing? Ni-rescue ko lang. Ni-rescue ko po yan sa daan. Kasama ng aking mga EMDC, ng mga parishioners ko. Tumatagal po tayo. Isang kwento na lang. Minsan po pagkatapos ng first mass sa parokya, natapos ng 8 a.m., hindi pa ako nag-almusal. Sabi ko kay Brother Rodel, ang aking EMDC, tsaka yung seminarista ko, si Brother Gerald, and si Reverend Joed, na Reverend Father Joed na ngayon, tara, maglelo ta sa guli, King Wal. Sinakay na kami. O yan, yung pong isang pusa pala, nandun sa may gulong. Ayun po, nasagasaan. Doon ko nakita na akala ko tao yun nasagasaan. Sumigaw po kasi yung matatanda at mga sakristan. Amo, may laparis siya kan. Sano? Yung pusa po mo nga. Ay, makanta nga ako. Meron pa po kaming isang misa, 9 o'clock. Meron pa kaming isang mga 30-minute break bago ang second mass. Yung pusa, lumabas po yung buto, pero buhay pa siya. Nakalabas ang buto dahil nasagasaan. Ano pong ginawa namin? Naghanap po kami ng ospital sa Bulacan. Pulilan and Baliwag. Amang talaga? Opo. Kasama ako. Kakandungan kitang pusa, daya-dayaya. Nakatingin lang sa akin, ne? Kung hindi ka farmer, kung hindi ka animal enthusiast, di mo gagawin yon. Kung wala kang malasakit, hindi mo gagawin yon. Pero magkakasala ka naman. Apo?
hanggang sa nakahanap po kami ng ospital. Eh? Sabi ko doon sa second mass, thank you Lord. Thank you Lord, I deserve thank you Lord for having me as the celebrant of this second mass. Talagang ako talaga, hindi ako nagpapalit kasi ako talaga, thank you Lord. Ito yung pinaka-the best na homily ko na maririnig ng parokya ko. Sana. Kasi, kung hindi ko po ginawa yon, kung hindi ko sinalba yung buhay ng pusa, sa palagay po ninyo, makakapagmisa ba ako? Parang wala sa loob ko yung pagmimisa. Paparmer ka pa mo nga ng Lord. Pero itang pusa, nabinye ko kaya ka, may sinalba. Wala kang konsensya. Buhay yon. No po? Pero sabi ko sa sarili ko, Lord, hanggang kunan mo na ako ngayon, pwede na. Kasi may kasalba akong biye. At yung mga parishioners ko, pagdating namin from the hospital, umiiyak. I thank you, Lord. Kahit pala sila, natuto na ring magmahal. Magmahal hindi lang ng tao, kundi ng kalikasan. So yung pong pusa po namin, yon, pina-hospital po namin. At sabi ko, thank you Lord, may kapagmisa kong alang guilt, walang kasalanan, hindi ako nagkasala. At thank you for completing me na I am a farmer. I am a steward of our nature. Na po? Kaya, mga kapatid kay Kristo, gusto po nating na makarinig ng mga stories of grace. Na po? We are full of grace, just like Mama Mary. Kung gusto mong maraming biyaya, maraming blessings, do not only love human person, love the whole nature, love the whole creation. Kasama po natin sila. May karapatan din sila kay Lord. Na po? May karapatan din silang mabuhay. Kaya pagdating ninyo sa bahay, magpasorry kayo sa mga animals natin, sa mga plants po natin. Pahingi-hingi tayo ng halaman, di naman dinidiligan. Na po? Pag hindi mo dinidiligan ng iyong mga halaman, kasalanan yon. Buhay po yan Na po? Mga halaman na nasa loob ng iyong tahanan, yan po ay nagbibigay ng fresh oxygen. Na po? So my dear brothers and sisters, sana makapag-share pa ako about the Laudato Si. Na po? Ang dami na pong nangyayari po ngayon sa diocese po natin. Actually, Archbishop Dong ay bumubuo po ngayon ng Commission on Ecology. Na po? Isa po ako sa mga members. Para to become the stewards of our nature, sana kabilang po kayo. Na po? At inaasahan po natin yon. Gusto po nating maging maganda ang ating kapaligiran, ang earth. Na po? Yan po ay mag-umpisa po sana sa atin. Hindi pa po huli ang lahat. Nakakamiss po pag bare months, malamig. Dati po pag kayo nagsisimba, yan, October na. Dati naka-jacket po tayo noong 80s and 90s. Ngayon, wala na. Sinong may kagagawan? Si Lord? Hindi po. Tayo. Na po? Let us plant trees. Let us take care of the animals and the whole world, our nature. Amen? So, 2 points. Alang aksidente, king kekatang bie, ing disgrasya, maging yang grasya. At gusto po ba nating maging maggrasya? Hindi lang po ang tao ang grasya. Kahit po ang kapaligiran po natin, the human nature, ang nature po mismo ay grasya po yan sa atin. Let us take care of Mother Earth. Amen. We place our faith in God the Father as we present before Him the needs and concerns of our lives. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer.
that the Church may always show deep faith in God who guides world event. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That government leaders and workers may be honest in their work and that they may always be ready to give an account of their work, not only before the people, but before God. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That young people may be assiduous in their work and studies and keep on hoping for a better world. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the dying may look to Christ with hope and penitent trust. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the faithful departed may enjoy forever the fullness of God's saving power. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. In silence, let us pray for our personal intentions. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Lord, in your wisdom, you know the hour and the day. Do not let our cares close our hearts to your coming. Grant this through Christ our Lord. Amen.
Pray, brethren, that our sacrifice may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. May this oblation, O Lord, which on the altar of the cross cancel the offense of the whole world, cleanse us, we pray, of all our sins. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Let Lord. us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty in our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For you place the salvation of the human race on the wood of the cross, so that where death arose, life might again spring forth, and the evil one who conquered on a tree might likewise on a tree be conquered through Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominions adore, and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exaltation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of a new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith.
Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember your church, O Lord, spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity. Together with Francis, our Pope, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Florentino and Paciano, our bishops, and all the clergy, especially our own at Holy Rosary, Nolasco, John Paul, Mark Anthony, and our main celebrant today, Father Aris. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face, especially the parishioners of Among Aris. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Let us now pray for the coming of the kingdom as Jesus taught us. Igpamingag tiyuban owa, misambang yay nagyo mo, datang ke kami, ingkayarian mo, ipamintuan yung loob mo. Ketiking yatu at king banwa, ipamintuan yung loob mo. Ing kakananbi, King Aldo, Ibiemo ke kami, King Aldo ngendi. Hati patawad mo ke kami, ting salami ke ka. Anting pamamatawad di, karing ni kasala ke kami, emo ke ipay, sawol king tukso, dunay kabus king marok.
Deliver us, Lord, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await in the blessed hope in the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever." Amen. The peace of the Lord be always with you. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. My dear friends, behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Let us pray. Having been nourished by your holy banquet, we beseech you, Lord Jesus Christ, to bring those you have redeemed by the wood of your life-giving cross to the glory of the resurrection, who live and reign forever and ever. Amen. Please kneel. I come to you, O Apong Mapamakalulu, with all that weighs down my soul, with all my worries and anxieties, with all the trials that confront me, with all the troubles my heart and my mind, with all the needs of the people I love, with all my sins and weaknesses, with my frail faith, with my wavering trust, with my imperfect love. I come to you like the woman who had been bleeding for years, so that like her, I too would be cured by just touching the hem of your garment. I come to you like that leper who begged for your mercy, so that you would touch me and heal me, so that you would cleanse my soul and my body, so that you would grant me a new life and new sense of purpose. I come to you to commend my loved ones to your care, like the people who brought their paralytic friend before you, so that he could be touched by you. I too, dear Lord, am longing to bring my loved ones closer to you, so that they too would get the chance to hear your comforting words, so that by the power of your grace, their wobbly knees and drooping spirits would regain strength, so that they would not falter and fall or lose their way again. I come to you, O Apong Mamakalulu, like the Canaanite woman who pleaded and begged on behalf of her sick daughter, and believe in the goodness of your heart and in your infinite mercy and compassion for the helpless. Like her, I count on your grace like a dog waiting for his scraps to fall from the master's table. I come to you like the woman accused of adultery, who was bound to be stoned by the self-righteous, because I know that you are merciful and that you alone can forgive my shortcomings. You alone can shield me from shame, and you alone can lift me up. I come to you like Saint Peter, when you appeared to him and he almost drowned in shame, when you invited him to break bread with you, so that he could reaffirm his love for you, despite his repeated denials of ever knowing you at the hour of your trial. I come to you like the disciples on their way to Emmaus, so that like them, I too could walk with you and find enlightenment along the way, so that through your divine words, my heart, grown cold and numb and shrouded in darkness, would be set aflame and find light in your love, so that I would sense and appreciate your presence in our midst and find the strength to comfort the realities that I have always been avoiding. I surrender everything to you, O Apong Mamakalulu, all that I have and all that I am, because you alone are my God and my God. You who live and reign with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. La
Please be seated. Ajuda na po king pangapat, kinaryo. Kinaryo means 5. Nya bukas siya po ing tauling aldo, kalima. Lima la kasi reng sugat na ning apong Ginoo. Adwa keng gamat, adwa keng bitis, ampoy tan keng side. Nung nuka rin niya menibat, itang dalit na pakibat tangeni. You will draw water from the spring of salvation. You will draw water joyfully. Ulingan niyang tindusde, ing katalindikinganan ni nga pong ginulin, waling daya ampong danum. Ya po ing panibatana ning sakramento, king Santa Iglesia, oreni po uling kinaryo. Limala naman deng misa tamu keng piyesta ng apong mamakalulu, kene pong Biyernes ini, October 25, itang abak, apat lang misa, 5:30, 7, 8:30, ampong 10. Itang gatpanapon metong yamu 5:30. Kay ba't nanitang 5:30, yapin po ing prosesyon. Ing okay katamong opisina, makabuklat siya po hanggang ugtungaldo, 12 noon. Pasalamat tamo kareng mig-offer ngeni, maragulya pong saupian para keng piyesta tamo. Amporeng ganaganang mig-serve ngeni, menantabe kang among ampo kanako, bayang mas maging masanting ing kakatamong misa. At siyempre, pasalamatan tayo pong Aris. Among salamat po for reminding us that nothing happens in accident. Everything has a purpose. Atin ngang parasan ing disgrasya, malyaryang maging grasya. Salamat po at pepagana kayo kay kami ito. Kabyas na ng magkanta nga mong, ne? Talagang yamong po, magaling yang magkanta. Mas magaling ko kaya itong magkanta kayo kayong misa. Aluwa mo impari ang magkanta niya po. Kailangan itamongan magkanta tangan. Bangkanita magaling tangan. Palakpakan tayong pasibayo, yapong Aris, dakal pong salamat among. Dakal mo naman pong salamat kaya kayo nga, ne po. Blessing po ka na ako, maragula grasya. After 16 years, king kong pangapari, ngayon di ko pa po migwisa, ka nga pong mamakalulo. Pero po, every year, kaya beke po itatang ko, mamasyal po kay ni Sisimba. Kasi itatang ko, may manataya po kanita pa pong may sakit ya, bayin tao iya po. Kaya, ikami po may kakapatid every year sisimba o nang mitaw li kay matkeng misa, sigurado po mag-visit kami kang apong mamakalulo. And hanggang ngayon po, tatangalan miya pong itang disgrasyang milyari kang tatang ko, talaga pong grasya kaya kaming pamilya. Ne po? So dakal po nga salamat kay kayo, kang apong mamakalulo, kang Mama Mary, ne po? Kaya kayo nga, karyapong Meg, karyapong Noli, king pamagubiray po kanako, mananaman tamo, ne? Mananaman, ay, mas masanting na pong mananaman ka kaysa king mananam kang sakit lug, mananam kang kamwa, mananam kang sama lug, ne? Mananaman tamong ganaka, mananaman tamong kaya pa ni nga pong Ginoo, king nature tamo, tutong tanaman napin man, ing kaya katang tanam, ne po? At sesentayan la po rin animalis, hanggang gila po, in their own ways, makapagpasalamat laki nga pong Ginoo. Biyasala naman palang mga di. At tuturwanan da katamong lumalampa pangatawo. Gana ka sigurado pag sineseme in kapaligiran mo. Ne po? So, favor po,
do not forget to follow, like, and share. Siyempre, kana ko pong FB page, Father Farmer dash Among Aris or Father Aris Maniago. Akit po ka rin nung nanupuitang bablog ko about nature. About king parish priest life, parish life, and lalong-lalo po king environment tamo on ecology. Dakal pong salamat. God bless you all. Talagat po. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us all go in peace. Thanks be to God.
Amen.